Ngiyalibingelela bazalwane, namhlanje sithanda ukubonga ilanga elihle, ilanga lokuthandaza, ilanga lokudinga uJesu, ngoba lonke ilanga lokuthi sisondele ezinyaweni zikaNkulunkulu uJesu Kristu. Siyabonga izwi likaNkulunkulu, sibala futhi njalo isambulo 22 verse 13. IBhayibheli lithi ngingu-Alpha no-Omega, isiqalo lesiphetho, ukuqala nawokugcina. Namhlanje sifuna ukuthandazela laba ababonayo kumbe laba abadlula lalaba abazakhuluma. Sikhuluma udaba lweGugurawundi. Sike sathandaza izolo, sithandazela abahamba empini. Sithe siqalise khonapho bese sibuya namhlanje sifuna ukuthandazela laba Nkosi yamakhosi ababona iGugurawundi, abadlula kuGugurawundi. Siyakwazi ukuthi kubuhlungu kakhulu okwenzakalayo. Sithanda ukuthandaza ngegama likaJesu. Baba Nkosi yamakhosi, wena ungumsindisi omkhulu, namhlanje siyabuya siletha udaba lolu olweGugurawundi. Nkosi yamakhosi, siyakwazi uNkulunkulu wami ukuthi sesiqalile ukuxoxa, sesiqalile ukukhuluma njengemuli yeZimbabwe. uNkulunkulu wami, namhlanje sifuna ukuletha ukuphenduka njengehulumende kaZimbabwe, njengabantu beZimbabwe. Nkosi yami, mhlawumbe indaba leyi siyakwazi ukuthi iphathwe ngendlela ezehlukeneyo, kodwa ubuhlungu buloke bukhona. Siyaphenduka Nkosi yami njengeZimbabwe, njengabakhokheli beZimbabwe, ukuthi abantu bafa, abantu babona ubuhlungu, abantu babona into igazi lichitheka. Umhlabathi weZimbabwe kwaba legazi lichithekayo linengi. Baba Jesu, siyabuya namhlanje ngomsindiso omuhle. Baba Nkosi yami, sixolele ukubulalana, sixolele Father for ispirit of murder, ukuthi sabulalana thina njengabantwana beZimbabwe. uNkulunkulu wami, wena umuhle, Nkosi yamakhosi, namhlanje siyathandaza sithi sicela Nkosi yami, igazi lakho likaJesu Kristu ligezise igazi lonke lachithekayo Nkosi yami, kubulawa omama, kubulawa obaba, kubulawa abantwana, lachitheka Nkosi yami. Abantu ngenxa yokuthi abantu kwakungala kuzwisisana, kungala kubambana, kungalathando. Nkosi yami, sixolele njengabantu beZimbabwe. Lord have mercy, Nkulunkulu wami. Baba, siqalisa ukuxoxa, sixoxe lo muntu, sixoxa lawe Nkulunkulu wami. Sikhuluma indaba le phambi kobuso bakho, sikhuluma iqiniso, sikhuluma Nkosi yami ukuthi abantu abazalalela bazezwe inhliziyo zabantu ezidabukileyo, kube lokuphola. Nkosi yamakhosi, pholisa inhliziyo zethu, pholisa iZimbabwe, pholisa umhlabathi weZimbabwe. Igazi lachitheka Nkosi yamakhosi. Namhlanje sikhuluma leZimbabwe ukuthi yamukele igazi likaJesu, ngoba igazi likaJesu lodwa elingagezisa ilizwe lethu. Nkulunkulu, sithi gezisa iZimbabwe ngegazi lakho, igazi likaJesu, wonke ama-provinces lama-regions lapho kwachitheka khona igazi labantu ngegama likaJesu. Baba, namhlanje sithi wena umuhle obona konke, letha iqiniso libe khona ekuxoxeni lindaba yeGugurawundi. Iqiniso libe khona Nkosi yami, kulaba abazakhuluma, bekhulume kuphume ubuhlungu, kuphume konke Nkosi yami esikwazi ukuthi besikuthwele Nkulunkulu wami, ngoba abantu bahamba through a lot, i-trauma ebinkulu Nkulunkulu wami. Father, we ask for your Holy Spirit ukuthi umoya ongcwele ebengoza bekhona phakathi kulezi zindlu, phakathi kulawo imihlangano okukhulunywa khona, kukhulunywe Nkosi yami, kube yindawo yokukhululwa imphefumulo, kube yindawo yokuxolelana, kube le ndawo Father God lapho umoya wakho ongcwele uzakhupha konke okade kusenhliziyweni zethu njengabantu, khuphe konke kusenhliziyweni zethu njengemuli abalahlekelwayo. Abanye babe bancane Nkosi yami, abanye abazali azange bebabone. Nkosi yamakhosi, namhlanje siyathandaza ukuthi heal our land, forgive us our trespasses. Sixolele indaba yeGugurawundi Nkosi yami, ibuhlungu. Sixolele Nkosi yami, kube lokuthula. Xolele Nkosi yami, kube lokuphola. Xolela Nkosi yami, even our leaders, Lord God Almighty, ngoba kulo muntu amazwi akhulunywayo ukuthi kuze kuqale lento. Nkulunkulu wami, namhlanje siyakubhidliza lawo mazwi, lawo ma-instructions ayenza ukuthi abantu besukume bebulalane. Nkulunkulu wami, we say peace be still eZimbabwe, kube lokuthula ngegama likaJesu. Baba, ulethe ukuthula emzini wethu iZimbabwe, kube lokuthula emulini. Baba, siyakhuluma Nkosi yami lapho kulamathuna khona,
abantu lokhu bekhala belila, Nkulunkulu wami, khupha Nkosi yami ubuhlungu, khupha Nkosi yami ukubuyela emuva. Silokhu sicabanga ukuthi sabulawa njani, abantu babulawa njani. Nkosi yami, heal our minds, heal our land, let the healing flow in the mighty name of Jesus. Lalaba ababuyayo Nkulunkulu bezolalela, bebuye Nkosi yami ngenhliziyo ezithobekileyo, ngenhliziyo ezokwakha, ngenhliziyo Nkosi yami eziguqukileyo, ezikwaziyo ukuthi abantu babahamba through ubuhlungu. Siletha Nkosi yami lalabo abakhokheli, izinduna zethu, uma belalela, belalele ngothando, belalele ngomusa, belalele ngomoya wakho oyingcwele. Nkulunkulu wami, nxa sikhuluma wena uyakwazi ukuthi isicino kuyini. Sizathi sesithandaza sibuya kuwe, sithandaza ukuthi kuphethe kuhle lelo daba. Baba, siyabonga ukuthi uphakeme, uyingcwele. Baba, uyingcwele ngalesi sikhathi. Khulula Nkosi yami abantu beZimbabwe laba ababuhlungu khona nxa yeGugurawundi. Khulula ngegazi lakho Nkosi yami, ugezise konke ubuhlungu umhlabathi weZimbabwe wakuzwayo ngegazi lachithekayo ngegama likaJesu. Let healing flow in the name of Jesus. We pray ngegama likaJesu siyathandaza.